because ubuyaqaphela ngabantu abangomama abavule inhliziyo yokuba zi-intercessors. I don't know whether abantu abangotata abaziboni kufanele babe zi-intercessors. And uThixo siyamcela ayitshintshe loo nto leyo. We want ukuthi uThixo enze i-impact engumangaliso apho sizawubona ibandla lonke liba zi-intercessors, because bantwana bakaThixo ibandla kufuneka libe ngabathandazi, sibe ngabathandazi sonke, sibe ngabanquli. Xa kuthethwa ngabanquli awuthethi ngabahlabeleli. U-Abraham igama le-worship lavela kwiTestamente endala wena u-Abraham eyonikela ngonyana wakhe, wathi ngenxa yale nto ndikubonile, ngendlela ondinqule ngayo ndikubonile Abraham uyakholwa kum. Hallelujah. Glory to Jesus. La ntombi eyayiyi-prostitute yathi uYesu engenile endlini kaSimoni, yathi ingayazi indlela enomnqula ngayo uThixo, but yacinga into enye, into efeyile ukwenziwa nguSimoni, because according iculture yamaJuda bekufanele umuntu xa engenayo endlini yakho umhlamba inyama. That was the first thing. uSimoni akayenza loo nto. But this woman, uYesu wayekhuphe amadimoni ayi-7, uMary Magdalene wafika kuthiwa wahlamba inyawo zakhe ngenyembezi, waphinda waqhekeza ikhala le-alabaster, isiqholo esimnandi, wasigalela ezinyaweni zakhe. Emveni esigalela ezinyaweni zakhe wathatha her glory, because inwele luzuko lomuntu, inwele luzuko lomuntu ongumama, wathatha her glory wasula inyawo. That was i-level ye-worship. Kuthiwa though this woman engakhange akhuphe nelizwi elinye, but Jesus understood her worship. Wathi lento ayenzileyo kuyawuhlala kuthethwa ngayo. And today, after 2000 years, sisathetha ngalamama. Because igama lonke onqula uThixo alikwazi ucimeka. Bandla kaThixo, let us make an impact in this generation. While uThixo esasinikeze amandla okuthi siphefumule, let us make an impact ezawuthi sele singekho ingacimeki. Hallelujah. Siyamthandaza uThixo ngayo lento aqala uyenza apha eNelson Mandela, makabeke isitampo sakhe esingenawucinywa bani. And loo nto izakwenzeka ngegama likaYesu. Amen. Hallelujah. Siyambulela uThixo umpostile uMadikisa kakhulu. I think it's the first time apha phofu mna ndiba involved kwinto enjena, because ndisasifikela nami eGqeberha. Hallelujah. Ukuthi kuzawuhlangana i-intercessors. Mntwana kaThixo ndicela ungaphoswa. Bayafika ngomso 20 of them, ne? Yeah, 20 ye-intercessors. Hallelujah. Glory to Jesus. Ziyafika ngomso kuzabe konakela phana ngolwesihlanu. Andazi ke ngomgqibelo, andikholwa uba ngomgqibelo uyafuna ukuphoswa. Ngo-10 o'clock kuzabe kubasiwe. Hallelujah. Glory to Jesus. Abantu abahlala kuThixo. Hallelujah. Abantu abafuna ubuso bukaThixo. Hallelujah. Ndicela simkhwabele uThixo mani izandla ngento ayenzayo eNelson Mandela Dementia. Hallelujah. Glory to Jesus. Mathathe ithuba ndinikeze umpostile uTesemele azophakamisa utata uMadikisa. Amen. Simnikeze iqonga, asifuni notya amaxesha. Hallelujah. Over to you, Bawudes. Amen. Isila shabi,
sakhunjwa, sathengwa, sakhululwa, sabe siyaphiliswa. Hallelujah. More than 2,000 years ago, eGolgotha. Oh, lahlawula inyama. Glory to Jesus. Yes. Hallelujah. Hallelujah. 2 minutes. Glory to Jesus. Let us also acknowledge let's acknowledge athi Yesu John 14 athi umthetheleli uyafika abe kunye nathi uthe phela siphakathi yawuhleli nathi njengoba silapha nje sikunye naye and uthe phela siphakathi ibandla lisekhona umoya ngcono ukhona la uyawubuyela ekhaya xa ibandla lizohamba andiyazi ukuzoba njani xa ingekho andibazi ubomi ngaphandle komoya ngcwele emhlabeni kumele simane njalo sim-acknowledge glory to Jesus asiphindeni manje ngezandla the comforter. He's our strengthener. Hallelujah. He's our director. Umoya wengcwele. Thank you, Jesus. Namhlanje sikhona ngosuku lwesithathu. Ithi makhelwane. Uthandiwe uThixo. Glory to Jesus. Manthathe ithuba ke ndihloniphe kakhulu i-500 ministers that are here and sikwazi ukucalula. Cela nje sibethele izandla bonke njena uBishop kaNyanga la simzama ngakho kule ngoma. Hallelujah. Singaphosanga maseko sizawunikezela ngemic andiyazi ukuthi bisenza kabizo. Njengoba ndine-apha nje kune-25 izolo bekunemana yayizolo kwaye imana yayizolo namhlanje kunemana fresh mana yangoku alifuna ukuthi yanamhlanje funa ukuthi eyangoku kunemana izulu eliyithululayo ngoku before ilanga tshona okanye before siyolala kunento special izulu elihlelileyo for thina indibisenza kapha izolo kodwa endiyivayo namhlanje ithanda ukuthi ezibasimane sihlangane izinga liyakhuphuka inkosi raise standard uba ungekho izolo uphoswanga ngoba ukhona namhlanje funa ukuthi izulu linedinga nawe namhlanje upostile xa besinothetha ngomlando wakhe utata upostile uMadikiza ezibake kumaxesha adlule besisherela ngomlando wakhe udlule ezintweni ezinzima kakhulu uvese badropheka loo nto tata nje bandihlela baphansi esingubishop mandizophakamisa kodwa asizungena kuloo nto ngoba nabani na unomyalezo ovela ngasentla udlule ezintweni adluliswe sibulela kuThixo ke omdlulisileyo nendlela ayiyo athobeke ngayo umpostile indlela ayiyo azikhomithe ngayo lo msebenzi indlela ayiyo usenzela lula nathi bebhayi umnandi tata ukuhosta umuntu ofana nawe
ongenazi expectations ozanje so simple ukuthi wathi mna mntakade sebe noba ngalala naseklasini as long as ndine ndawo zofihla ihloko into endijonge kuyo yile ndawo ndizawushumayela ngomsebenzi endizalayo ndinikeni nje noba iklasi ento endiziqhelile anqabile ngabantu abasatshoyo kutata bam kweli xesha sikulo u-PA uyafowuna aqinisekise noba ngaba izinto zonke zirayithi before asuke utata kanti akangathethe nganto uapostolo xa uthethe nje ngitshele ngoba ngaba esithi uyeza apha ufuna nje thina sivule iplatform nansi kanti iplatform sivulile ndicela sibe ngenyawo umpostile uthanjisiwe unemessage yanamhlanje efresh asibethele izandla umpostile sikuxesha athethe ngabalala uyavakala ubukho bakho Thixo ubukhulu bakho nomsha bakho Thixo msebona nalapha eBhayibheli nathi Thixo umuntu akanako ukushumayela ngaphandle kwakho mshumayeli nangu umzimba Thixo wamuntu nguwe umshumayeli utshilo Nkosi ezweni lakho in the book of Isaiah chapter 44 verses wathi kubani na onokushumana njengawe ushumayele nabo abantu bakho nangu umzimba womntwana wakho Thixo usebenza ngawo dlesa Nkosi usapho lwakho ngawo kusoluswe wena in the name of Jesus amen singaqhaba phansi bangcwele ngokuthi abokhulumulisa ubukho bakhe phakathi kwethu umoya ngcwele oyena muntu esingaye apha eGqeberha namhlanje the Holy Spirit sike simphila ngesikhuluma ngcwele utata walapha ekhaya nomama Bishop Nyanga Apostle Desomele 540 minutes bangcwele ekhoyo apha namhlanje ibandla lonke ama-elder of the Church of Port Elizabeth abantu abashane singers hamba ngabaculi abaseworshipers ngabaculi worshipers andazi akusho bona haleluya abele ndiyavuya kakhulu bodala bam ubanikene bekho phakathi kothatha abakhulu njengani ndizowuteketa phambi kwamadoda amakhulu njengoba ndisiza apha kuthiwa makethethe nje izinto ezimbini before ndiye kumyalezo othi the role of the intercessors in the body of Christ. Ngumyalezo ongazovuthisa uzoba nama declarations esawenza then the date namhlanje ntoni ngane 7 27 all right enyangeni nganye I've got 3 dates and asicela ukuthi those are days of grace. Nge-7th of every month, nge-17th of every month, and the 27th of the month. Ndenza umnqophiso noThixo ngezo dates. I regard them as the dates of grace kaThixo phezu kwempilo yami. Nawe ungazenzela zakho. Ndakhetha ezino 7 kuba ndingumuntu ongengumprofeti but ndi prophetic andingumprofeti bangcwele xa sekukhona abantu bemental prophetic mental andichukumisi nqume but in the absence
of prophets. Apostles become prophets. Kube khona abantu abangengabapostile, abangabaprofeti but ba-apostolic. In the absence of apostles, uThixo banika grace to perform umsebenzi obuzokwenziwa ngumpostile if ebekhona. Not that lo muntu ngumpostile. He or she is a prophet, but openly apostolic. Hallelujah. Kukhona abantu aba-apostolic bengengabo abapostile who are ordained before their birth. Ba-apostolic just because they are ordained noThixo uqinile umoya ngcwele wangqina bagconywa ngokuba bequalifya ngezibhalo nangemeko zonke ezibiblical to be ordained by men as the apostles. Then the problem with the church of today, abakwazi ukwehlulela umuntu onjengo Jeremiah, who was born as a prophet, nomuntu othe ngenxa ubabalo lukaThixo lophezu kwakhe wavumelela uba angaprofeta, nomuntu ozalwe as an apostle from birth, nomuntu phakathi kwakhe nomuntu o-ordainiweyo wenziwa umpostile ngabantu kuvume bani umoya oyingcwele. Then kufuneka ibandla abagcwele likhuliswe kwezi zinto. In the apostolic office, we are not the same according to dimensions and the levels of an apostolic office. Amen. Then ayithi lonto masidelelane. uThixo xa ekunika ukunika ngokwe-dimension okanye ngokwe-parameter ozawusebenza ngayo. Hence nongona ndingekho kule nto ndike ndathetha ezisukwini nge-hierarchy of prophetic events, and ndayicacisa uba what do I mean by the hierarchy of prophetic events. If you read in the Bible, the book of Matthew chapter 24, the book of Daniel, and the book of Revelations, is propheto ezibhalwe phaya. Noba ibandla lingathandaza lonke lizile azinawutshintsha. Zipropheto ze-last days, zipropheto ezichaza izinto ezilindelekileyo prior the rapture of the church, as well as after the rapture of the church. Those are global prophecies as affecting a certain continent. It's affecting all people in the 7 continents of the world. Then, impazamo endiyibona uba iya ikhula in the house of God, kukungakwazi ukwehlulela izipropheto ezimanokwenzeka phambi koba uYesu abuye, nezipropheto during the era of 7 years i-rapture, nezipropheto post-rapture. Kuyathanda ukuconfuswa these days, and iyamvuyisa umtyholi loo nto. Wansabona uba siyazi into yethu usixhaphaza kwangayo. So it's high time uba sibe libandla more of ukutishwa than ukuvangela, so that sizokhula sibe matured spiritually as the church, and in return ukuqhila we are the rapture ready church, or we are preparing the rapture ready church. If we can fail but we to prepare for God in the rapture ready church, ukucawa kwethu ku-useless, ku-worthless kuThixo.
So wonke umuntu ongumKristu ngoku must be alert that uYesu uyabuya. Then can now sikuyinto abasiprepare umakoti because uYesu theni uyabuya. Hallelujah. Andazi ba ndihola ndenza ntoni because ke andizoshumela loo nto namhlanje usibiselele. Yabangcwele kunezinto endihala ukuzityhila kuqala kule hierarchy yam. Kunento endicinga uba abantu abaninzi bavumelekile uba angayicontesta umuntu because iphuma kum, ayiphumi kumoya oyingcwele. Hallelujah. So akukho nto wrong xa icontesta into ephuma emntwini, ingaphumi kumoya oyingcwele, ingakumbi kwabasindisiweyo abanengqondo ezintathu. Bangcwele yazi kufuna nizazi uba eneneni bangcwele abantu abangasindiswa ngabakaThixo sevana masibahlonipha abantu bangasindiswa kakhulu, ingakumbi abantu abangabhaptizwa ngomoya oyingcwele. Masibahloniphe kakhulu abo bantu abanengqondo ezimbini. Siyabona ingqondo zabantu abangabhaptizwa ngomoya oyingcwele zimbini, because wonke umuntu umele abe nengqondo at least two. Hallelujah. Right. Ukusindiswa kwethu ukuze sohluke abantu lefuna sizazi ba sohluke ngantoni kwabanye abantu sakusindiswa. Ubezi izinto asizithethi bawuthuma abantu siyafana nabo. Umuntu unengqondo yemveli, natural mind. Omnye umuntu afumane i-informal education engayanga esikolweni to get education leke esiyaziyo formal. Whether umuntu akayanga esikolweni to get the formal education, kune informal education umuntu akholiswa yiyo ngokwabazali nefamily yakhe. Ndithi so kufumana ingqondo yesibini, ndithi kwingqondo yemveli luzelwe nayo kufakwe leyo kufundiswa, whether formally or informally, utsho ube ngumuntu obalanced, ube sisityheli ngezingqondo zimbini, leyo ba imveli nokufunda. Utsho ube sisityheli, phatha abantu, ube ngupresident welizwe but unengqondo ezimbini. Ukuze bangcwele ihlabathi lim-understand uKristu, into esohluka ngayo kulo masingayifihli. Sohluke thina abantwana bakaThixo ababhaptizwe ngomoya oyingcwele ngokuba nengqondo yesithathu engekho kwabehlabathi. We are not supposed to be ruled entirely by people of two-mindedness. No, andamanye mabze barabantwana, andamanye neva barabantwana. Inyaniso. Ingqondo kamoya oyingcwele is the third mind. Uma ngaba umuntu ongasindiswanga akanayo umoya oyingcwele, okanye umuntu if usindisiwe akakabhaptizwa ngomoya oyingcwele, usalekhisha le ngqondo yesithathu. Uba ngabe ibandla lingafumana le ngqondo yesithathu, spiritual mind, the mind of the spirit, bangcwele ngeke sibe nabe futhi sibam lento tsabasizolo abantu bazoheshwa lento ba abantu ngena nakona yanqaba nabo ngena lekonto uyayijoboza baya, because ingqondo kamoya is the most matured mind than the two other minds. Andazi bokuthenge ihola nje. Kuyafuneka bangcwele ibandla ngoku uYesu uyabuya libe balanced in every respect. Kuthiwa kuzolandwa umakoti ongena spots and blemishes. So funeka nezigwegwe zilungiswe ebandleni.
I'm sure sinophilo dokuze sigweqe ngoku because asigxekani sizigweqe zethu because masikelele bantwana. Then kule hierarchy endithetha ngayo into ababandiye namqondo abantu abaninzi lento bayicinga ngengqondo angayicinga le yakomoya ngoba bayibhidise lezoyithetha. uThixo njengoba bengifundise izolo bantwana ngonyana abathathu baka Noah, uShem, uHam noJafethe. Sinokuthatha inyaniso ipopulation sekugcwele izizwe inhlanga iphuma kwifamily enye yabantu abayi-8 abasindayo kunogumbe, the Noah family. Then in a natural mind kwingqondo yemveli akunoba lula ngokuba wonke lo muntu lapha emhlabeni uphume endodeni enye. Xa sesibona amandiya ingqondo yemveli ngeke udibanise nendiya. Xa ubona amakhaladi ingqondo yemveli izakwehlula ekhaladini. Xa ubona abelungu ingqondo yemveli izakwehlula phi ebalungwini, and ibe ulwazi lwengqondo yemveli nolwazi lwengqondo yesikolo luphelisile apho, because ulwazi lwengqondo kaThixo lutshilwa ngeBhayibhile. Hence sithi ekumele uba sicacise lo msebenzi wokuba there was only one race. I-politicians xa kuthetha nge-racism they are 100% correct, because bona bayibamba ngeli xesha sele uGenesis chapter 11 waqhubekayo. Likhona abantu abangcwele sisemzimbeni ke ta siqola umzimba abangcwele. Then kumele sazi ukuba uThixo leke nasho first day yam xa ecinga ngomzimba akasebenzisi le ngqondo yemveli. Secondly, xa uThixo ethetha ngomzimba akasebenzisi le ngqondo yemfundo, educated mind. I-educated mind nengqondo yemveli sishalo when it comes to the body of Christ. We need to have the third mind to understand the concepts of the kingdom and the principles of the kingdom. We need to have the third mind, the mind of the spirit. uThixo xa ethetha nge-universal church amasilamu salapho, i-Buddhism ilapho, amarasta alapho, abe-ancestral worship balapho, yonke lento eyi-religion engeyo-Christianity. Xa uThixo ejonga umzimba, ungamexabanise le nto, xa ejonga umzimba akajongi ngohlobo lwethu, right? Xa uThixo ejonga umzimba ubona itask ezawudlalwa ngamasindiswa eguqula ama-Muslims aze kwi-Christianity. Xa uThixo ekhangela umzimba ethetha nge-universal church uthetha ngonyana bakaNoah abazi-nations of different cultures when they are brought together into one body as they were before. Then ama-China alapha. The Chinese are in the body of Christ. The Greeks, ama-Greek, ezinhlanga zijongwa ngabantu kuthiwe zikude nobabalo. It's because sikubabalo kaThixo thina azikho kude. uYesu bangcwele kumele abuye
Matthew chapter 24 verse 14 enzekile. Can that scripture be read? Matthew chapter 24 verse 14 kumele bangcola okwesa scripture sona ndiyazibona zonke signs of the second coming of Christ, but Matthew 24 yena kumele verse 14 abenzekile. Jesus, can't forget verse 14. Zaye ezindaba zilungileyo zobukumkani. ake mntanam indaba ezilungileyo sishunyayelwe bangcwele sibona but ezilungileyo zobukumkani azikashunyayelwa ngale ndlela kufuneka sishunyayelwe ngayo before kuyesu. Sishunyayelwe bangcwele. Most people who are preaching, they are preaching the good news using this Bible, but not for this kingdom. Batyebile abantu, ibatyebisile abantu iBhayibhile. Abantu banemoto zodidi, abantu banemansions, using this Bible, preaching, but not for this kingdom. Ebazalwane, must be honest. Singamnamona. Batyebile abantu abaphatha iBhayibhile abaphatha. Ibatyebisile abantu lencwadi. Preaching the good news of this book, but not for the kingdom of God. Jesus. To an extent that there are people whom we call apostles, but they are not known in the kingdom. They are using the same Bible and they are so eloquent. They can kumusha man. And I don't know why Tina Ubangaba Kumshang and Adonati. Come for that matter, God. Manuel must be honest. As we commit, there are pseudo apostles. Pseudo, P-S-E-U-D-O. There are pseudo apostles, which we call false apostles. In the book of 2 Corinthians, chapter 13, babhaliwe. In the book of Revelations, chapter 2, babhaliwe. Pseudo apostles, false apostles. There are false prophets. Many scriptures, Jeremiah chapter 23, many scriptures ezibonisa uba kuzoba khona abaprofeti bobuxoki, false prophets. The same book basebenzisa yona. There are false evangelists. Abangeke bonwabe xa intent xa kugcwele abantu ngohlobo because nibambalwa anizokwenza mali. Intention yabo ayikho sebukumkanini. They pitch tents for their stomachs and their titles and name. Those are pseudo evangelists, false evangelists, using the same Bible but not for this kingdom. There are people who claim to be pastors, but abawazi umhlaba. Ezityebileyo bayazixela, ezinoboya bayazixela, ezinoboya ngabanemali eninzi, ezinoboya ngabanemali eninzi.
abantu abaninzi abathandi xa uzumlolela rakaraka ecaweni bafuna ube netayitile Dr. So-and-so, Professor So-and-so, Chartered Accountant, Pilot Engineers. In my church, I've got this number of adjutants. In my church, I've got 13 doctors in my church. But what is the doctor in our churches? We need educated people in our churches from God, not from us. Jesus. We need all professionals in the churches that we lead, but not for us, for the kingdom. Ezinomoya ziyachethwa, ezityebileyo ngabane fika yellow bones nabantu abane-hips ziyaxhelwa ezinjalo zibenza zibudla. No, ngixele abantu bancane no, ngithela nje izinto ezinyaniso eyaziwayo emhlabeni ekhoyo. Then kube khona abona ke endihlaba namhlanje ndithethe ingozi bancane. Yabona the so-called teachers of today. Yabona bancane, we have to understand Christianity is kakhulu religion. Most people abatisha abantu, they are not baptized in the Holy Spirit. And he was to let people to teach the church of God without being baptized first by the Holy Spirit. Because it teaching he was trying to guide more. The so-called hearers. It's because we do something score. Nabantu understand score, nabantu funda manje. Kodwa silumkele in score. Into zikaMoya. We need education that is led by the power of the Holy Spirit, not the education that is led by a person's mind and thoughts. Yabona manje uyeso ngakabuye kungathethe inyaniso. It will be waste kaloku manje. Uzofika singaphileki sonke kanti silahlekisile. Ngoku kuthaba 10 nogain uThixo aluze. So yena uThixo ethi ngokufuna sikakhulu uthini kufundiswe ibandla. Discipleship. As much as we have to evangelize, but we have to disciple them. Yona nto efuna abangcwele le engathandeki ukufundisa. Right. Bendimlento ke hierarchy bangcwele khona ufuna ukuza phe bhayi nje kancinci. Bendisathi onyana bakaNoah njeba bebathathu. Ikhona nje efuna abangcwele ilungisiwe. Ikhona into lapha phandle ekuthiwa singusirayeli. Thina hayi bangcwele noko. Noma uthiwa noko siyalahlekisa. Noko bayicace nje bangcwele. Ngoba ngamakade silahlekiswa ngecace. Singusirayeli asingomasirayeli. Abethi singusirayeli asingomasirayeli. Kunemfundiso ethi amasirayeli akusitha amasirayeli abanamnyama. Hayi bangcwele. Nawe ngicela sekamnandi lento hayi kakhulu ndiyafundisa lethi cela nje apho umuntu omhlophe kakhulu kanti isa asina. Hayi makuzondo sebhayi isa sesona. Ngicela bangcwele ndithi nje bangcwele hayi kakhulu. Ngicela ukuthi umuntu akebefaka kuzama leqadi yawe umuntu onguthathe kwemusisi esithulweni. Ngicela ke ngone ndikhethele omnye umuntu ongathi akamhlophanga njengaye ophansi komhlophe kodwa. Ngindiphendina. Ngomuntu ophansi komhlophe ophansi osondeleyo kodwa akathandi kwaqi. Uthatha Unyalo lothulayo ude. Awuthayisa tata wami. Okay bomandani ngixolele. Phakathi kotata nomama akekho ukhona okhanya ngaphezulu.
ukhanya akho usisine umntana nokukhanya bhetele befuna idakhi ngengolisi ezikahambi yo ifuna ukuthisha bangekhosa silahlekiswa kakhulu ngicela sithi yakhe bangcwele into idakhi njengakho okay fast one because I'm yashubona emthathe kusekhona yabantwana lento enzoyithisha apha ningathi ibiblical iphuma kumza indlela endizama ukubonisa ngayo andithunywanga ngumoya ingcwele ndisebenzisa le ngqondo yami yesibili sevana kwayingqondo zintathu le ndizoyithetha into ndithunywa le ngqondo yami yesikolo ayiyona kamoya ingcwele so that ingqondo kamoya ingcwele xa ngabe iyeyikhaba izikhabe ngoba ingqondo kamoya ingcwele inkulu naleyo andithi fine xa utshekisha kakuhle uShem abantu abaphambula religion yakwa-Israel or e-Asia abekho pure white like abantu base-Europe and Australia. Alright, undlunkulu wethu uShem unale khala kadade esingabalisiswa undlunkulu uShem utata wama-Israyeli undlunkulu wethu sonke emhlabeni i-firstborn yethu emhlabeni uShem onyana omkhulu kakhokho wethu sonke emhlabeni uNoah ngokwekhana akekho pure white off white palish uzojoka banaphayi then kube khona uJafet okokuqala bantu xa umuntu efuna ukuqonda uba le ento nizazi kanjani amadikisi yabona namagama asebhayibhileni xa ubalanda o-Iran no-Iraq banamagama ayingabo phaya phambili sevana right xa ufuna ukwazi ukuba wayesizothi uJafet uzalele i-Europe ne-America ne-Australia uzofunda ntoni amagama endawo zabo ngamagama ase-Europe apha inzala kaJafet ithe yaphelela khona so amagama endawo ngamagama uJafet azalele kuzo therefore Europe Australia then the Americans imoshe abantu abaphilo white sebana abancane alright baphuma emntwini oyi-1 ngicela nje ntatho kube nguNoah nje kube nguNoah omnyama yeah funeke umuntu ngidishe because i-confusion because ngicela kube nguNoah ningathi ketani mabemnyama qhala zomzekelo because abantu bona into ababeBhayibheli ilahleke thina asidemonstrate iBhayibheli uYesu wayethisha ngemizekeliso umama notata ngcwele umama notata uNoah kwakunje usefana bezala abantwana abathathu qha then ke ngoku unyana ngamnye wabe enenkosikazi phaa kwiflat wasinda enkosikazi yakhe wasinda umyeka baseyindoda wasinda nenkosikazi yakhe wasinda nenkosikazi yakhe satsho sanefamily esele emhlabeni yonke yabantu abasiphozo bezalwa yindoda enye bephile emzini omnye kwafuna kwenziwe i-population ke ngoku kupopulatewe bangcwele onoyifumana eBhayibhelini but icaceca ukuze babe baninzi abantu i-sisters and brothers yayingelo sikizi to mate for population bathe babaninzi abantu wayivala uThixo loo nto wathi incest akwavumeleka uba umuntu alale nodade wabo nobrother wakhe after a certain time sele ilizwe lipopulatiwe qha zi-generation likhona bakhona bancane ngalibhori mani nanti ke bangcwele into abantu bathi ndenze le nto ikhala ayinanto yakwenza naThixo ubuninzi ubukho ukuncipha kukaThixo ayinanto yakwenza ikhala noThixo and i-racism yayingekho abantu bebeyi-race enye bephuma ndodeni namfazini mnye bene-race ethiwa human
place. Lo tata ngulowa nendawo uYesu azawuzalwa kuyo in Asia, eJerusalem. Lo tata ngulowa nendawo uMaria wakhupha amanzi xa ezala uThixo. Then emhlabeni wonke ayikho indawo engaze isuse ubuthixo baseJerusalem. Akukho ndawo that can compete neJerusalem. Akukho mntu omele ukukhompyutha noSirayeli, because xa kwakuzalwa uThixo ezalwa engumntu, ayikho icontinent eyamkela uThixo esibelekweni somfazi njengoMaria. Ndithe izolo xa kuzala umuntu ongumama kuthiwa kunamanzi aphumayo. Zange ndabona ke bomama. Akutshela mama khona amanzi nene? Okay, waqondeni ke lamanzi awaphumelanga tu lamanzi ndithe nguShemshana. Okay, awaphumelanga kuJafet eEurope, awaphumelanga kuHam eAfrika. Lamanzi aphumele eqhaphini. Okwesibili, xa umntwana esamkelwa, there is some bladanyana wethu nje liyenzeka loo nto. Abangcwele emhlabeni wonke amaKristu mawayilumkele into yokuthetha nakanjani ngoSirayeli. Bayekeni abehlabathi because abazazi izibhalo ngoSirayeli. Cha, makulunyukiswe ibandla yingozi to say anything negative about Israel. Ndiyazazi politically mina nto ayingawo lawa masingayingeni controversy bese ngothini manje asathi mangawaphi ezonto amaSirayeli ngathi size kulo mama ongudala kodwa ekhaya uJafet. Lo Jafet lo bengcwele uzalele i-descendants zakhe zezigcwele o-Europe, o-Australia, o-America, the whites. nguJafet. Xa ibekwa eBhayibhelini kuthiwa uShem, noHam, noJafet. But in the book of Genesis chapter 9 verse 24 is where we understand now uHam wayeyinci kuthiwa the youngest son. Ham kusho iBhayibheli. So sithatha apha uHam wemncinci manake mangcwele. Ikhala ndiyamthanda uThixo. Ublack mos ikhala ndithi andakho black umuntu akho black kanti basengawazi kuthiwa ungqondo. Thina ama-Afrika xa uyilanda silande ezona genes zika-Adam. U-Adam kuthiwa wayingqondo. Igama lithi Adam is from Adama. Adama means ingqondo, ngqondo means insundu. Singabantu bafana ntoni nomhlaba, but loo nto ayisese better off than the whites. Ndifuna because ngomso ndawungena kwinto ehorho so that nindazi uba andiyilwi racialism xa ndithetha ngecolonialism. Nantsi kangcwele le nto endifuna ke namhlanje ndivale ngayo. Although onyana bebathathu kwa-education, kwa-geography, abantwana bayazi kodwa mna ndaye kudala isikolo. There are 7 continents in the world. They are South America, North America, Asia, Europe, Australia, Africa, and Antarctica. Likhona abantu? All right. But onyana bangaphi bathathu. Therefore, zeziphi continents abaye bazishare. Okokuqala basuka from one place kuzokwenzeka immigration. Bashiye ke ngoku le ndawo bayomigrate, bapopulate ngokwendawo ngendawo as nations ke ngoku. Inkulu yethu uShem, amaHebhere, uhlanga lukaThixo
athi ngumfazi uSirayeli. Xa sithetha nge-last revival, mkhuphe akangeni kwandawo. Israyeli ulinde ibala lexhubile wena. Hlala phansi Israyeli. Until the church is raptured. So uya ngawe. Ngoku uzobuya uYesu akithi. I-last revival why kuthiwa izoba se-Afrika? Nama ngcwele andixelwa nguMoya Ingcwele ndisebenze ingqondo yami yesibili. So ke ithi ingqondo yami yesibili mntana kho uyoqala silapha ku-Afrika back to God bangcwele imfundiso singamkhiphi phezulu simlande ezantsi bangcwele. AyingoMoya Oyingcwele othetha kum ngoku. Ndithe noma ndishifta lo ngqondo kamoya ndize kwesikolo kwesikolo ndize kwemveli because zintathu zamngqondo. Then le ngqondo yami yemfundo indibonisa kanje xa ndiye eBhayibhileni. In the book of Acts chapter 2 okokuqala uYesu kuJohn chapter 20 simbona pha kuthiwa wabaphefumulela abafundi bakhe ngoMoya Oyingcwele ukuze athi izono zabantu elibaxolelayo sizawuxolelwa kusho uThixo. Elithanda ababamba sawubambeka. Ngelo xesha abakafunyi akakabhaptizwa ngoMoya Oyingcwele lo we-outpouring. Nikhona kancane? Uthi ke ngoku uKristu bana bam as much as niphefumulele ningaphumi ngomoya wephefumulelo ingozi. Ubanike naphuma naye ezintenteni, ubanike naphuma nayo shumayela awazonibetha amadimoni. Yeah. Why? Uthi ngokwesekhona abatest banguLuka chapter 10 ukuthunywa kwabayi-70 phambi Luka chapter 10 leziyami zonke angaphumi amadimoni xa zibuye yuyu awuphuma amadimoni ngayale bafuna cool down. Don't worry about demons. Worry about ubaba kwamagama wenu. Ngelo xesha bakabhaptizwa nge-outpouring basahamba ngalo Moya Ingcwele ulimaza abantu apha phandle. The presence of the Holy Spirit and the power are two different things. Akanothi uYesu enolwazi athi ningaphumi but benoMoya Ingcwele esazi uba abakabi namandla. Christ knew the demons. What? Hlalani. Acts chapter 1 verse 8. Nilinde phi eJerusalem uthini nithandaze ukuthi uthini nembathiswe ngamandla kuba uthini umoya. Okay, that was the preparation of the first outpouring of the Holy Spirit in the book of Acts chapter 2. Mamela ifuna abantu lento ndenza ngabo kwabanyana abathathu. Le ndaba kaMoya Ingcwele yenzeka eAsia kuke continents. Ayenzeka eEurope, America, Australia, Africa. Yenzeka phi kula region yaseJerusalem, which means the first outpouring of the Holy Spirit in the early church kubaPostilo Petros yenzeka not eAmerica, not eEurope, kulandawo yabo. Therefore the first outpouring of the Holy Spirit yadlula yaba uIsrael tarahlala phansi inyanga wende losukumisa. Then the history
yazi mkwakho yase-Transkei yakhesa nikhona abantwana nansi le nto emangibandisa so obheka to God ndimtishe after the first apostles who were brutally killed all of them okokuqala le nto yobupostile ayiyo lencasa yethu njalo mna bangcwele mna umuntu kuba ngaba kungeke kubutata mathekisa usafuna umpostile ngathi thatha imendle yakho tata bangcwele sanuyingxamela ioffice ebupostile sanubona bangcwele uThixo esanointa ngegrace yakhe esinika ifavor come to the office of an apostle uzobona umuntu uThixo ade angathanda mthanda umpostile because yonke uhlobo lwento ebuhlungu before iye kwi-church iqala kumpostile yabona manje mna I want to go to my sons to ndiyamcenga bangabi ngabapostoli andincede uThixo babe zizinto mama in the boat of Christ but bangcwele ubupostolo akuyodloniyanetha kwakubizwa kuba ndikumpostile ingane ngazifaka phansi kwesitulo because I know that once you call me an apostle you alert the spirits njengoba ngcwele kulula ukuxhoma iposta uthi apostle Shisha apostle Jobina apostle Bodinkomo hey why do you alert amademon ukuba kuza an apostle ungenayo ifavor yobupostoli ungenayo igrace yobupostoli then ama-satanists are preparing the most powerful demon for the office of an apostle uzoyibeka intayitile yekeni bafana bazi let me tell you about the first apostles ithi mbali uPeter xa wayebulawa babefuna ukumenza njengoKristu bamxhoma emnqamlezweni wathi uPeter ke asiyazi ngishonde kusho abantu ingathi bendibofunda phi lo kusho abantu abafundileyo kodwa wathi owami umnqamlezo mawungathi ufane nowenkosi yami wajongisa izandla bangcwele akekho umpostile oke wava kamnandi they were brutally killed yiyo le nto ke after befile otata ababembonile uKristu nabapostile zange bakwazi unyamezela xa kuthiwa mayiguqule le nto bancama bayohlala emahlathini kodwa zi-desert fathers bebaleka ukuguqula inyaniso beyazi bebone otata babo bexhelwa bebulawa kabuhlungu phambi bathi kwathiwa nisatsho uba uYesu khona xa befela nje ihlo bathi unotshe bawencama amakhaya bayohlala ezitabeni kodwa zi-desert fathers laba babizwe nguConstantine owabona umnqamlezo naye kodwa ngabantu bakathixo ukuziqala iChristianity but ibuya after dark ages ikhona during the dark ages zimbini izinto xa libuyiswa ibandla ebathona ningaphinde nithethe ngazo kwathiwa ningaphinde nithethe nge-fivefold ministry one ningaphinde niphethe ngomoya oyingcwele hayi pastor qalani lento yenu nicawe abantu abaninzi babona sesilwa namaSulumane iqala into yokulwa kwethu namaSulumane zange amaSulumane asisukele saxatyaniswa with our brothers ama-Muslims nge-crusades
That's why kwezinye indawo eligama crusades line-negative connotation. I-crusades zelo xesha kwafavorisha amaKristu against ama-Muslim kodwa mawabulawa kodwa icala izobe yamaKristu but ingeyonto iyi-right. Asicaphukela ama-Muslims since then till today. Ngathi master awezanga for business apha aze for their drink xa sebegcwele ne-South Africa bosihlawula. They started to hate Christians during the period of the Crusades among Muslims. Come closer. Because the culture get revival. Clean up as women. But why now? A K to K. We would take K to K together. Kwenzeka abantwana kwalawulwa i-Roman Catholic Church kwayinkonzo evumelekileyo for Christianity. Then not this now. I'm going to take my Roman Catholic no then. Because in 1948, all mainline churches joined Christ. Was done the long funny. But in 48, in mainline churches, or Roma, or church, or we say, Baba Fako, Bangena, was Salabanga funny. That's 19. So, the Roman Catholic Church I'm referring to, the last it according to the indulgences. Abanye abantu xa benezinto abantu umuntu enegusha nenkomo avela athi umuntu onenkomo uzobona kakhulu because ukhupha into xa unesono uhambe uyosinto nakhe uphupho to sicamagushela akuxole izona uphupho ngenxa ba uye uphethe into. Kwacaba umuntu indoda enenkomo izoba yona kakhulu vele isinkomo uqala before yona into negusha kodwa ayinazo uzithethe zona ayi10. Kwakhona indoda ekuthiwa nguMartin Luther wafumana iBhayibhile Habakkuk chapter 2 verse 4. The just shall live by faith. What we are cafe wena Pope yonke leminyaka ukhatha abantu kunomuntu wafayo wafela abantu izono ziyaxolelwa not ngeindulgences zakho Pope yaxoka kuno Yesu owafela izono ekuba bafike kuye sakona singazi kuwe Pope. Yaqala lento yashiya kwakhona abantu abangamagwala bathi Martin yeke lento uzo-assassinate wathi uMartin izani namaphepha kuthiwa wabhala about 66 theses ethi the just shall live by faith. The just shall live by faith. Wangumyalezo wafika kuba phathi kwathiwa makabe maka-assassinate wasaba wayi-refugee. Waqala la movement yakhe 18 wona se first movement kaMartin Luther. No. Come on. You can tell me come to isingesi toto. Waqala no Protestant church. Those were protesters against the Roman religion and lifestyle. They protested. Besithi nansi incwadi ndifumene incwadi eyahlukanisa umuntu nesono exolelanisa umuntu noThixo. Hayi uPope, hayi wena Pope, you are just a mere man like myself. Washo uMartin Luther wayimele inyaniso against amadoda athi shut your mouth Luther. Shut your mouth. Yaqala iProtestant ngelo xesha umoya akafiki ikhona abantu usabotshiwe but yaqala into yabathile engenakhululwa
umoya oyingcwele. Ndiza kule last revival ke ta. Kwango 1600 because kwisentury nganye abangcwele bebakhona i-transition. Yeah. Kwavuka John Calvin. Yeah. John Knox. Emva Martin Luther. Yeah. Ukuze bekhona ntoni i-evangelical movement because Eka Luther yi-Protestant movement. Of John Calvin, not John Knox, there's a Antoni, evangelical movement. After a century, was of John Wesley. Go 700. The holiness movement. Here let to ama wisile kungekho lula ukuthetha ngetongues, but essential. The reason why it's not easy for them to get program because they are pastors ezithetha ngelwimi ezintsha ezenza imvuma isalvation sayamkela noma oyingcwele sesewisile. Therefore sibethi but uJohn Wesley ukwamkela kwakhe lento uyamkela uJohn Wesley bantwana ube ngumchange John Wesley esencane ehamba namamoriva enoyesu yazi iqanawe othuku John Wesley but abantu abamamoriva bedlala xa kutata bawo uyabuza utheni na ningoyiki sizawuchabalala nje inqola izotshona iyazika athi amamoriva awunanga uyesu ukuza sindiswe from the Moravian uphume phakathi nawo sayinoyesu ithibali wafika akamukelwa akavunyelwa kwi-cathedrals ivukele imessage idliwe emathanjeni ihambe entabeni imemeza uyesu obuyayo imemeza uyesu ophilisayo basuka abantu bashiya i-cathedrals baye kuJohn Wesley yaqala i-Methodism. Apostle ngo-1800 kwaqala i-healing power movement ukubuyiswa kwe-healing akakabikho ku-Holy Spirit lowo outpouring kukho lo present. It's not that there was no Holy Spirit, the presence of the Holy has been there, but it's the outpouring of the power. Bakuba ibadla with the presence of the Holy Spirit until 1900 uqala kwe-Pentecostalism. Into zophakathi Asusa. Jesus. ithimali lendoda elinigro ngo-1906 uSir William Seymour hey Jesus. Hallelujah. ngenxa ye-apartheid elinigro black American eklasini engahlali le-whites ebhalele edolweni athathe notes kuthiwa makahamba kwenza i-practicals kwabakubo kanti umoya oyingcwele akajongi buso bantu akajongi standard wehla ngenigro eyi-black American. Ndifuna ususa lo wesibini ngifuna nento abangcwele ndithele ingqondo yam ndithi but amangcwele engqana manqini ukuqala kwe-second outpouring of the Holy Spirit in 1906 e-Azusa Street i-revival eyabuyisa umoya oyingcwele for this church is the Azusa Street revival. I-faith mission abangayi-understandiyo uJohn G. Lake ngo-1908 bedliwe ngulo mlilo wase-Azusa bagqiba ihlabathi wazofika eSouth Africa kuphethe ontakuledwaba bephuma iZionism. Umfundisi uNgethi abangamaziyo usindiswe eLamontville
siyazi ngoba kunomuntu osonca eFaith Mission. Siyazi bashiya ngemuva. Those are the heroes of the gospel. Learn to appreciate the generals of this faith. Appreciating and recognizing the generals of our faith as black people. Ikona kota tungiti, kota tupego, tatu tredisa, tatu tuma. Ninkala banzula aika kube. No generation and the angels told. Yes, but there is a lot about him. Of Shiana Abanamas. But now angels told. He is the fifth man was on Natal. Our land. Is that what about the man? Listen, okay. If not land down, if you share the numbers about then about why is something in last revival kushop is not say Kapa. Ikamba gayo Cape Town. Impaila. It came over in no eastern, in no western, in no northern. I know something. Okay, call something. Okay, I can do it. Oh, I can do it. So, from Cape to Cairo, Asas out to Cape to Cairo meant what? Partners of Yas what to pay the locals. The money for the garden, no such. One way, in Azusa Team Revival, they don't understand it. They compare in Assemblies of God, the faith machine, the African gospel, here came Lord, is a better sabotage. In Assemblies of God, it is a very corner with whites, in the cabin with blacks. Then the first Pentecostal church to receive this through Udam John Gillet, the faith mission. Hence, Nagogo, Ibanda said faith, Levigato as Ibanda Gamoya. Utadungit had a mantle of healing, not anointing. Those opposite of the anointing, but they have the anointing, say, a pelika. Others don't get it, but then some move the anointing, but they move from the tonic, the man. Not that way. And they were not revelants. No matter they were not, those are apostles. All of them. You cannot establish churches throughout the world to a revelation. Somewhere Papa 1914, young girl again of Assemblies of God. I am Kelabelu, God in 14. So the effect was an ear make a cool. So I think about the Namoy. Over when you man Kele, God in 08, about 14, same more man Kele 14, Laura 1908. There's no difference by the cool Assemblies of God, means a faith machine. Some years around. Now as mom said that you have to pay with them. But what I even console come on in and a place where you can have as a 5 Ayon. We have said good Ayon. We have read gospel. I want to have a fully multiple divide and rule of the offices of the Holy Spirit. Okay, if not, what are they going to do? After the teacher, who's about food now? Yeah. My first lay the foundation. Compared to God. Now we go, great, second, great outpouring of the Holy Spirit. And the queen look at Japhet. See what? Yeah. Japhet is second.
outpouring eAzusa Street. iAzusa Street is in America. iAmerica zidisela ngabantu zikaJefetha kwadlula ngawo. Nivumeleni as umuntu wamathematics. Not ukuthi kusebenza umali ku. Njengomuntu wamaths kusela umqongo. Konyana bakanowa abathathu. Mnye unyana ongekafumana isabelo se-great outpouring of the Holy Spirit and number last akhombe emveni kwakhe. Which means it had great outpouring of the Holy Spirit is the last outpouring ezolandwa ngayo ibandla. Is that good? Amen. Sifala le ndawo namhlanje lenothi. Tata. iAfrica. Umuntu waseAmerica can contest this. Athi hayi izobuya ngathi inkosi. Ilast revival izoba seAmerica. He can contest using facts. Kose Europe ngathi nathi uThixo contesting kodwa bagcwele ndilanda logically uThixo ngeke uAfrica asebenzela lonto ba angamphi nelungelo alinike abanye ngoba bona bayifumene chance ye great outpouring okugqibela it becomes about dark before dawn. That is why Africa is kumnyama so that uzuka. Yeah. If I had a chance, but don't know what is going to happen politically in the world. You know what you want to be chance? What is going to happen in the world governmentally? But not for tonight. One word. Oh, Africa back to God. Akuntoya cawe ithile but andifuni ukuba ndingalibuleli ibandla lase-Assemblies of God ngokugcina olusana ukuze xa lispreda kumabandla wonke siluthathe lusondlekile mandiphinde andifuni kungayibuleli iAssemblies of God ethe yagcina olusana lwesiphelo yalugcina yalufudumeza so that ngexesha lokuthi irapti because akuyomvuselelo yecawe ethile yomzimba but lesigcinelwe olusana kamnandi lushushu ngabo then makunikezelwane ngosana because umzimba kaKristu wokwenziwa ngolusana. Ilast revival le iqhubekeke ngolusana oluthi Africa back to God in the Bible way. Mama na ngikuphethe ongayaziyo. God bless you. uThixo akasebenzi ngento engena direction. Sebani? The moment ukhupha from Cape to Cairo uvala direction because uzocuma imposalele izawuqala phezulu izizathu ayizoqala phezulu ndiyibonisile izolo ngathi kuYesu. Okay, ngathi kuYesu uzama eJerusalem ngithi xa uHerode ehlupha umntana akathiwa vuka thatha umntwana unina usalele eAmerica eEurope kodwa salela eAfrica. Ndathi reason number 1 iAfricans saziphoswe yiparental blessing kuNoah. Therefore throughout the ages in Africa it is shorter in as far as blessings are concerned because umntwana has to have both blessings, the divine blessings of Genesis chapter 9 verse 1 and parental blessings,
if awunayo iparent ufumana iblessing kwi-guardian. That's why abantwana abasindisiweyo mabangathi xa utata emila xa etshata athi andizunikezwe ngutata unxilayo, because iblessings zakho azikho bomnye umzali zikulunxilayo. Don't be too much saved to oppose the blessings zakho. Makathi ngokhona uba akanxiba utata wakho malani nomtshana wakho uthi otata wani okwale mini kuphela khawuthi nje kancinci umbize nesiduko sakhe le. Uba ngathi mntanam andikwa lapho ukuthi ibhiya yam umthenge ngoku noma iminyaka ethathu, because ucenga i-blessings the-parental blessings. Then Africa had been limping throughout the years till Christ came as our father to bless Africa, to have both blessings, parental and spiritual. Ndifana ngento ethi andizweka isikolo ndibizwa uThixo ndaxelwa ngomzimba ngohlobo, you are going to come and pray. Badanifundisa uzosithandazana ngalento. Ndibuya esikolweni ndiya if was my last thing manje. Ngisho ayile i-teaching nje wena ayihlobisa lithi but iyasiza nje. Amen manje ndifana ngalento. Okay, to Kairona is a direction. Uthixo sibaloni ngescience ngexesha. Ixesha lescience yabaloni ngedirection. Okwesibili ndizochaza ngalento ngomsuthu bancede chaza ngalento ba iBhayibhile le ifuna ntoni apha ngotata uBheki. So that says ba iBhayibhile ibingaqali ngayo utata uBheki unumber 4 ebubabalweni ngeBhayibhile kunumber 4. Unumber 1 iBhayibhile ityhilwe kumprofeti oqala wamaXhosa ukhuleka Majeke. Ayingomprofeti oqala uNtsikane bangcona ilungiso lo. uMajeke uprofethe ngoNtsikane before Ntsikane came. Wahaha. Therefore our first Xhosa prophet is not Ntsikane kaGaba, nguKhulile kaMajeke, who prophesied ngoNongqawuse, waprophesy ngoNtsikane awuzawuzala kaRharhabe. Therefore unumber 2 umuntu otyhile lo iBhayibhile nguprofet Ntsikane kaGaba ndithi owathi ningathathi ntoni iqhosha elinganamthunja kodwa umqulu nawuphila ngawo the Bible. Unumber 3 nguKing Sobhuza 1 owatyhilwa njengoNtsikane eBhayibhile. Then utata uBheki number 4. Ndiphume esikolweni athi uThixo mandileke khona bazondithuma khona on that Friday. Ndifike angazi ndizothunywa. Ndivele ndipaka imoto ndingene endlini ndingene phezu kwebhedi kakhulu nokhulula ndivele nakuthiwa kuthiwa i-trance kuthiwe baleka uyi-African gospel. Ndifuna abantu ubungcuni ubungozi bokudivayida umzimba kaKristu. African gospel it was on a Friday. Kuzongena inkonzo yabantu abatsha eSkalari wathi wathi ndinokubonisa uba utata uBheki, utata uNgithi, utata uChiliza, utata uDuma babesebenza kanjani. Ngicela nawe uyenze nami ndivana ngayo. Ndaboniswa isandla sami ithe sakho ngemva. Andixoba ngcwele. Kodwa kwandithi isandla lasithi kodwa uyabona na uba umnwe ngamnye xa ufana nam ke unantoni ento imithambo yes imithambo uyabona uba umthambo yakubhozi ngoba ndiyabona bayakucica imithambo onjani. Uthi ke uThixo nini ke abo ngalamabandla wam la uthi ke ngoku jika isandla sakho siphendule nawe. Uthi usabona na uba ucicana ngodlwa ngophi umthambo andawuboni. Uthi ke apha yindawo yam le ndihlala entendeni yesandla. Ndiyaboniswa ubungozi bokwehlula i-faith mission kwi-Assemblies, kwi-African gospel, kwi-Full gospel njalo njalo kwi-Baptist. So i-5 uthi uThixo kum
into eyenza singabi namandla savumela umtholo nge-divide and rule. Uthi utata uBhengu, utata uNgidi, utata uThilisa, utata uDuma ngexesha labo bebesenza kanje. Xa kuzoba khona i-conference maybe e-Assemblies of God, bekuye kubizwe omnye wabo anesispeaker ongengwale inkonzo yabo. Uthi ndabeka ngokwahlukeneyo kubo because ngabantwana bam ndandibhida ibandla ngabo differently. Akukho ndamnika bhetele komnye but ndandifuna abantu bayiwe-taste zabo. Uthi even now xa i-faith mission izoba ne-conference bayafasta naba besiza bani kuThixo entendeni nge-fasting. Ndibanike into abayifuna because bafastile beze entendeni kuthiwa imnandi inkonzo limnandi konzo but bese bodwa ibe yase-African gospel beze bethandaze entendeni abaningi uThixo iqhube i-conference ibe mnandi. Ibe i-Assemblies of God iza yodwa, ibe i-Baptist Church iza yodwa, njalo njalo. Full Gospel Church iza yodwa. Uthi uThixo sibethwa yiloo nto. Uthi xa kwezinkonzo iza yodwa khawubethe umuntu ngomunwe omnye awuva kwanto. Yile nkonzo yakho ozidla ngayo ilwa yodwa, ilwa notshaba olumzimba uSathane. Waluthixo udibanisa eminamebeni nokwana emithathu but still sasokola. Wathi emine sekuzobabhetela. Wathi emihlanu impawa incindi. Wathi power is in unity.